Чӑваш Енре туса кӑларнӑ япаласен пысӑк пайне Казахстана тата Беларуҫе ӑсатаҫҫӗ. Ку таранччен йӗркеленӗ суту-илӗве анлӑлатас тӗлӗшпе Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тата Беларуҫ Республикин элчи Олег Исаев тӗл пулчӗҫ. Кӑҫалхи 5 уйӑхра икӗ республикӑн суту-илӳ ҫаврӑнӑшӗ 40 миллион ҫурӑ долларпа танлашать. Пӗлтӗрхинчен пӗрре тулли те ҫиччӗвуннӑмӗш процент ытларах. Беларуҫ Республикине Чӑвашри предприятисенче кӑларнӑ таварсемпе тивӗҫтереҫҫӗ кӑна мар. Вӗрентӳ учрежденийӗсем те тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Асӑннӑ тӑрӑхра чӑваш наципе культура пӗрлешӗвӗсем те хӳтлӗх тупнӑ. Ҫапла суту-илӳпе экономика, наукӑпа техника тата культура тӗлӗшӗнчи ҫыхӑнусене ятарлӑ саккунпа ҫирӗплетнӗ. Малашнехи ӗҫ-пуҫа йӗркелемешкӗн ҫитес уйӑхра ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе пирӗн делегаци белоруссем патне ҫаврӑнса килме палӑртать.